Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 5 tarík Epril 2017 buidbaror hóbor. Miru Azmi, Arkan Press Network News ottu hóboror sorke. Mongdur uttore 2 lomboror elaka Nemrenair mazé Ruáingga ókkolore hókumot adde tabbe ókkole beca beci zulum gorér. Mongdur uttore Kulabilor mazé Ruáingga ókkolore kemp hísafe gór bañdiyaré gólaibolla kucíc gorér kaye kaye adde maye kaye. Mongdur uttore Ludaingor Ruáingga ókkolottu fara sári zoi forer zalem ókkolor hórkotor zoriya. Bormar musolmanor loyar janab U Kunire cóhid gorí baade híbare eward diye European Unione. Busidong Lafadongor Ruáinggar pehcán furana 200 bosór agor mosjidore hótom goríbar monsuba banaiye gormene. Arkan Press Network News ottu hóboror tafsil. Mongdur uttore 2 lomboror Nemrer elaka ziyán Setkanya fara asé, yíanor mazé giyói de 5 din lotiyaré ekkán mosla óil, duwa manúic farattú gaib gorí félaiye anjana maincé. Híanoré sóbok banaiyaré ehón farar Ruáingga ókkolore beca beci zulum gorér hókumot adde ar ze femilittu manúic aijje, hé femili híin loi miliyaré óiya noóiya Ruáingga ókkolore bazai bazai ehón farar mazé foittó din Ruáingga ókkolore aái aiyaré tuwai tuwai zulum gorát asé. Zedin loti mamela óiye, hédin loti hána hísafe feçor mazé kessú di no fare, faní hísafe faní hái no fare de, héndilla Ruáingga ókkol ehón murar bútore zindigi gorá forer. Híya baade yó farar mazé foittó din aiyaré ze fuain ókkolor saráng diye, hás gorí beci sá fora leká, híya baade hédin farar mazé raitta kíng accíl de héndilla hodún beci norom, norom, gorib, mojbur manúic. Héndilla Ruáingga ókkol kessú hoóiyo no fare, ehón foittó din aái aiyaré góror mazé tuwar ziín Ruáingga ókkol jan cúçai oinno mikká zaiyaré luwai roiyé, mogor dóri faillé hótom gorí felaibó de hían hítara hoói fare. Héndilla hédin raitta kíng song accíl de fuain nozon, yá baade ehón farar alem ulama fora leká manúic ókkol 16 zon ziínor saráng loile foittó din tuwat asé. Ar zodi hítararé tuwato aiyé de hétunor mazé góttu indun susaran lizar goi, zendilla ehón hítararé házir gorí nodile indun susaran séng gorí félaiyum, híya baade haçi di félaiyum, hén hoiyaré femili ókkolore dómkiyo diyat asé, ziyán tamam duniyat asé de Ruáingga ókkolore tarár duwar dorhás goijjé ar zanaiyé. Mongdur uttore giyói de hailla Kulabilor mazé kaye kattu adde maye kattu department duwa ziín boro boro asé hítara zaiyaré hé farar mazé gór furi gil goi de híinoré gór bañdi diya forer hén hoiyaré zaga ek femililla 18 horar dóre mafi diyé. Mafi di baade hítara híantu arekbar Cóñço Gozibilor mazé aiccé. Cóñço Gozibilot aái baade hé farar zimmadar óiccoromóiye ar farar Ruáingga ókkol loi miliyaré sóal goijjé de. Kaye kar uzimottu adde maye kar uzimottu añára beci duk goríyaré mehénnot gorí bacá iín baindí de, añára hókumote baindí dibo hoódde zaga iínor mazé nozaiyúm, añára bilkúl nogoillúm, hén hoiyaré Ruáingga ókkole hoiyé de woktór mazé hé farar óiccoromóiye sóal goijjé, ziyánolla hítara zetará aiccé hítara arekbar Jowafor mazé yián luwa fore de hotá, zodi añára duk gorí mehénnot goríyaré gór bañdí dóile, hítara zodi nogóle dóile, bicí thiañ loós óibo, yá baade ar hítara mehénnot gorí duk gorí bacá háni ziín baindé, iíno hítarattú báñi fela foribó, yiáno taráttu mone nohoilé bicí báfi saá foribó, hén hoiyaré híantu hítara kessú nogoríyaré wafes óigiyoi goi. Farar manúic ókkole antas gorédde. Faijjatiya ettefakor sáñte zodi ek awasor mazé táke dóile hítara añáráre kessú gorí nofaribó, iín gair kanuni. Añára buzí faijjí hén hoiyaré nizor farattú zanaiyé. Yá baade oinno oinno farar Ruáingga ókkoloreyó yián aros goijjé de, zendilla hítara ettefakor sáñte awas diyé de awas íba dhoóñr óiye, héndilla oinno farattú yó fottek zone ettefakor sáñte awas diyaré, ziín gormene gorí dibo hoór, iínottú duré tákibolla bóliyaré fottek zon Ruáinggare aros goijjé. Mongdur uttore Ludeng hoóde fara yíanor mazé aijja cúkkurbar lotiyaré óiye de Ruáingga ókkolor niyaic bon óigiyoi goi zulum faiti faiti. Hédin loti hoçé hána, hoçé fina, héndilla hálotor mazé fori giyé goi. Fara sára ói zargói. Ruáingga ókkol dorbodor ói zargói siríf uwajjá zalem ókkolor hórkotor zoriya. Ze zalem ókkole ehón Ruáingga ókkolore zulúm goríbolla bóliyaré endila moksód banaiyé, hítarar moksód ki de yián Ruáingga ókkole honíkka hoói nofaré. Hákikotor mazé hítara bodola hattú loito saádde, ya lodde hattú, iíno kessú hoói nofaré. Ze zalem ókkole ehón farar Ruáingga ókkolore dorbodor gorí félar, híinore nocúçibo bóliyaré masum Ruáingga ókkole hoór. Ar ze manúic ókkol ehón zulúmor tole asé, hítara hoóiyo nofaré, hítara zulúm kiyólla fadde, ar hítarar uore ettór musibot kiyólla aiccé dé, héndila hodún manúic ókkolore ehón endila hálotor mazé bana félaiyé. Ziyán 9 Októbor baade Bormár gormane Ruáingga ókkolore zulúmor niyác faito noó de, héndila woktor mazé foijjonto endila zulúm noó bóliyaré farar Ruáingga ókkole zanaiyé. Híya baade ze manúiccín dóriyaré nigilgói hítarar háloto bicí hóraf de yiáno zana giyé. Nigil de 11 zon héttu ehón farar Ruáingga ókkole fúnedde siríf háñt zon asé, ar uin cóhid ói giyégói. Ziín asé híinoró ehón kiañil báñga háñçi nofarér, héndila hálotor mazé asé dé híyan fémili ókkolor uore hóbor far. Ziyánolla becá-becí sinta gorér ar tamám Ruáingga ókkolore duar dorhás goijjé hítaralla. Bormár mazé accíl dé fura musólmanor loiyar ukil janab U Kunire zalem dórmo sára koum hodúne cóhid gorí félail, híya baade duniyat táti híbaye bálai goijjíl dé, bálai báffil dé, iínor ekkán ekkán rezol ókkol ehón aiyér. Zendila híbaye báffil dé ar híbaye meénnot goijjíl dé, híbaye goijjíl dé, híinor uore kúcir sáñte híbar fémilire dhakiyaré baade Iuropiyan Iuniyone uggúa eward diyé, zibá bálair namor mazé. Ar ze honó uggúa insán duniyar mazé bálai gorédde óile, bálair fúañti fúañti híbar nam, híba hótome baade yó ta kiyamot foijjonto táke, zendila janab U Kunir. Janab U Kuni duniyattú zaigói baade yó ehón duniyar uore híbar corca ókkol hár bálai zagar mazé lot far, ehón foijjonto gorát asé, muúmikká kiyamot aiyé fán gorát tákibo dé híyano zahér, ziyán bálai duniyar mazé hótom noó dé híyanor. Busidongor elaka Lawadong hoóde yíanor mazé Ruáingar ekkán pehecán 200 bosór agor furan mosjid ziyán loiyaré. Busidongor elaka Lawadong hoóde yíanor mazé Ruáingar ekkán pehecán Arkanor mazé Islamor uore ziyán 200 bosór agor. Héndila ekkán mosjid, yar agottú 2012 mazé híanoré fúrai felaibólla bóliyaré hókumote kobza goijjíl. Kobza gorí baade militari adde fulic ókkol híanor mazé tákito gáñthi hísafe. Ehón arekbar mosjid hían báñgi felaiyaré Ruáingar namu nicán Arkanottú tulí felaibólla kucíc goijjé dé hían ehón fakka gorí zana giyé. Yá baade mosjid hían cóhid gorí felaiyé hoódde héndila yó hóbor eddá hottú aiccé, ziyánolla tamám Ruáingga ókkol becá-becí perecanor mazé asé, hás gorí Arkanor zomin, meçi, gas baci foijjonto yíanolla bóliyaré hañdibó, hén hoiyaré kessú manúic ókkolé antas gorér. Aziyar hóbor eddúr, muúntu aró neye neye hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatullah.